gheert, Feinripp gehn do raus. Nee! Doch. Echt? Wer tracht denn dann die Hundescheiße in de Keller in Zukunft? Ich glaab, das muss de Frank dann allee mache. Do kummt er net drum, sag ich der so. Bibel. Wann er ganz lieb bitte, bitte sagt, kumm mol eemol im Monat her un fahr em en Schubkarre mit Hundescheiße do unne nei. Das losst sich mache, do bin ich dabei. Ich fang schun mol an zu sammle. Immer wenn ma jemand hinterm Schlagzeug braucht, is kenner da. Dä, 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 dä. Awwer ich hab jo eigentlich gesagt, ich hab gheert, dass Feinripp do rausgehn. Sin die jetzt obdachlos oder was? Du meinst Feuripp? Feuripp. Die sin Cabriolet, deshalb obdachlos. Die Palzrocker. Das hat's früher schun mol gegebe mit dem Umsiedle, weescht? Die mache das jetzt halt noch emol. Ach so. Ich will ja euer Impro-Theater do net störe, awwer bitte stör. Vielleicht kennt ihr das aa e bissje uff witzig mache. Nee. Hopp, jetzt nochmol nei. Weescht was? Dann fangst du mol an. Ich will nix von denne abgewichste Tiere do. Abgetickste Tiere. Ja, die haben doch alle en Schlitz hinne drin. Ehrlich? Die wurden schon benutzt. Neigreife, was das denn? Und? Tatsächlich, ja? Riech mol dra. An dere Stell. So, ja, ich dra. Monchi? Ich hab neigeguckt. Hast neigeguckt? Also, was haben die Tiere verzählt? Monchi, ich hab absichtlich fortgehört, als die Tiere gesproche haben. Absichtlich. Egal, was sie gesproche haben. Es heißt ja immer noch, es heißt ja immer noch live aus dem Proberaum und net hier live aus der Fabelwelt. Kannst du vielleicht aa mache, dass so ein Einhorn durchs Bild galoppiert oder so? Das is jedes Mol was anneres. Jo. Also, mir tun uns grad vorbereite uff unsern neie Proberaum. Un mir tun uns vorbereite uff de 1.5., uff de 8.5. un uff de 15.5. 1.5. is Spargelfescht Hoffmannshof. Ja, 8.5. Rumba Bar Landau. 15.5. Frankenthal Brauhaus. Unser altes Brauhaus. Brauhaus, Musikclub Corona. Is net dasselbe? Ich hab's wieder gerettet. Nee. Das is net das Gleiche. Das Brauhaus is nämlich e paar Meter weiter vorne. Na, alla hopp, dann sollen se do hiegehe, wenn se wollen. Mehr uff www.palzrock.de ohne F. Ohne F? Genau, und wenn ihr an dem Proberaum seid, mit F, dann grad noch vier Tiere weiter auf die gleiche Seite. Stichtag is der 1.5. Ab Stichtag.